Molo ompung nami manoguhon bapa boru Manullang. Baru muse namurangku boru Manullang. I do asa dua i nangkin i bagi hamuna boru Manullang disi. Hulahula i. Sale. Ala sarimatua do pe pahompu on. Jadi, ndang pola sala marsipatangkasan ate amangboru ate. Asa tangkas tong haroro nami di ari marsogot. I ma sian bona tulang. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi molo tung pe sian bona tulang tutu haroro nami, las ma roha nami sian dos ni rohanta. Suang songon i ma sian hamu horong ni amangboru nami. Mauliate. Horas jala gabe ma. Mauliate raja nami. Mauliate ma di hamu haha ni parhundul nami, anggi doli nami, raja i Raja Manullang. I do tangkasna, i do ulina. Manat sisiga hutu inna, manat anto sisiga hata, tarlumobi ma sisiga ruhut. Nunga tung songon i alus ni amangborunta Raja Nainggolan, tau dihormati, haha ni parhundul. Jadi on pe sahat ma partingkian tu tulang rorobot, raja i Raja Silalahi. Jadi horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Punguan na marhabot ni roha. Dison hami raja ni amangboru nami Raja Nainggolan, sian hami tulang rorobot. Molo nunga dung dos rohamuna di na mardongan tubu, di na laho mangulahon adat ni amangboru nami, mangulahon sarimatua, sian hami Raja Silitonga mandapoti na uli. Sidok boti ma mardongan mauliate. Mauliate raja nami. Mauliate ma di raja i Raja Silitonga na pasahat panologion nang panuturion. Jadi on pe sahat ma tu hulahula na marhahamaranggi manang hulahula na marpinodohon, raja i Raja Purba. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma tutu di hamu hita saluhutna. Molo songon hami sian Raja Purba, sidohonon nami tu amangboru nami, aek godang aek laut, dos ni roha ni deba saut. Nunga dos rohamuna di patuat ni amangboru nami, songon i ma tau ra, boti ma songon hami, mauliate. Mauliate raja nami. Mauliate ma di raja i Raja Purba. Songon i ma dohot di hulahula anak manjae, raja i Raja Manurung. Partingkian sahat ma amang raja tu hamu hulahula anak manjae. Jadi mauliate ma di hamu haha parhundul nami saotik. Jadi tarlumobi ma di hamu hulahulangku Toga Nainggolan, raja nami raja bolon. Sipata do sipasada, sipata sipaidua. Molo pe di ombas on na gabe hulahula anak manjae harorongku, i ma hagabeon ni hita halak Batak. Jadi marsantabi ahu tu hamu hulahulangku raja i Raja Toga Nainggolan. Jadi molo sian hami manolopi na uli ma di pangidoan ni Raja Nainggolan. Boti ma. Mauliate raja nami. Jadi songon i ma amangboru Raja Nainggolan. Sian hami horong ni hulahula dohot tulang, satolop ma hami di pangidoan ni amangboru nami Raja Nainggolan. Ulaon partuat ni bere nami Ompu Elpan Doli, ulaon sarimatua. Mauliate ma. Mauliate ma raja nami. Tanda ma tutu hamu raja nami burju di hami. Ditolopi hamu do di saluhutna pangidoan nami. Jadi husangkapi hami ma muse raja nami tu hamu raja ni tulang nami Raja Sihotang pasahathon saput. Hulahula nami raja i Simanjuntak pasahathon tuju. Bona tulang nami, ulos holong ma raja nami sian bona tulang nami Raja Manullang. Suang songon i nang sian tulang rorobot nami Raja Silitonga, ulos holong ma raja nami. Hulahula na martinodohon Raja Purba, ulos holong ma jaloon nami raja nami. Hulahula na manjae Raja i Manurung, songon i ma tong ulos holong ma pasahat hamu raja nami. Songon i ma pangidoan dohot elek-elek nami raja nami. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu amangboru nami raja i Raja Nainggolan. Jadi di pangidoanmuna tarsongon ulos parpudi tu bere nami Ompu Elpano. I do ulina, ingkon pasahaton nami do songon adat sian hami songon tulangna. Alai songon i ma dohot di amangboru nami ate raja i Raja Simanjuntak, molo tung hami jo mangalusi songon pangidoan ni amangborunta Raja Nainggolan, uli ma rohanta ate amangboru. Jadi molo sian hami dipangido hamu saput ni bere nami Ompu Elpano, hugabehon hami ma i. Mauliate tulang. Alai amangboru, tangkas songon pangidoanmuna di parborhat ni bere nami Ompu Elpano, ulaon sarimatua. Jala pasahaton nami do songon ulos holong tu pinomparna. Songon i dohot tu ibotona, tarlumobi ma tu haha angginana. Pasahaton nami marsogot tamba ni saput i onom pulu. Tolu ma i tu anak dohot boruna. Sesuai dohot jujur ngolu na jahaonmuna, dua anakna sada boruna. Sada ma tu pahompuna. Tamba ma tu haha anggina parsanggoman sada. Tamba ma tu ibotona parsanggoman sada. Pitu pulu ma saluhutna. Sidok boti ma di amangboru nami. Gabe jala horas tulang na burju. Di boru nami tu disi hamu amangboru. Jadi songon i ma anggi parhundul nami raja i Raja Simanjuntak. Alai singkop do sian hami sian horong ni tulang Raja Sihotang, partingkian on pe sahat ma hamu anggi parhundul nami amangboru nami raja i Raja Simanjuntak. Sidok boti ma mardongan mauliate. Mauliate ma tulang. Nangkin na didok tulang na gabe sian tulang na dua saput pamana boti. Berena songon ulos parpudi. Jadi molo sian hami hulahula Raja Simanjuntak, hami mangido hamu raja ni amangboru nami, nangkin na gabe hubungan nami ma boru nami. Ala hami ndang na gabe ise dope tu apa na dongan tubu. So tung boha dope manginongi di bagasan rohamuna hamu dongan tubuna. Huboto hami do manang na piga tubu ni bere nami, jadi marsogot lima ma sian hami. Dohot acara dohot tujung ma i. Songon i ma sian hami Raja Simanjuntak hulahula. I ma. Mauliate raja nami. Gabe jala horas. Mauliate ma di anggi parhundul nami, amangboru nami raja i Raja Simanjuntak. Partingkian on pe sahat ma tu haha ni parhundul nami raja i Raja Manullang. Laho pasahat sipasahatonmuna. Partingkian sahat ma di hamu amang. Jadi mauliate ma tutu di abang niba ate. Di anggi parhundul ate. Alai di haha nami, haha partubu. Jadi sahat ma tu hami tutu bona tulang Manullang. Songon na adong hian ate dohonon. Ala adong hata ni natuatua mandok, ndang jolo anak ni pat na pudi, pat na jolo. Alai hami sebagai bona tulang dison, di barita ni songon jujur ngolu ni amangboru nami on, naung parjolo dialap Tuhan. Memang ulaon sarimatua. Alai nangkaning jujur ngolu i, ualu ma ate. Bau ate ualu, i ma apala bere nami ate. I ma amangboru nami na marhahamaranggi, bere nami na marhahamaranggi ualu nangkaning. Jadi molo sian tulang nangkaning didok pitu, molo sian hulahula raja i Simanjuntak lima. Alai ala diboto hami, hami sebenarna bona tulang dison, jala diboto hami i ma angka pinompar ni amangboru nami on naung parjolo dialap Tuhan. Dilehon Tuhan do denggan ngoluna. Alani i nian molo boi pangidoan nami, asa tongtong ma denggan nian songon partuat ni amangboru nami on. Ala on nama di na laho ulaon di amangboru nami on, ulaon parpudi laho siulaonon nami. Alani amangboru, boha amangboru, pasahaton nami do tu hamu, tarsongon dia ma songon haroro nami di ulaon marsogot. Pasahat hami do parjolo tu hamu amangboru. Jadi mauliate ma raja nami, di sungkunsungkun ni raja i. Sesuai do angka naung hukonsep hami raja nami. Huhilala hami do anggo di holong ni raja i tu hami na saluhutna. Na girgir do hamu mamasumasu tu hami. Alai jumpang ma tingkina haduan dapot di ombas tu joloan ni ari raja nami. Disi ma hulosi hamu hami di hami na marhahamaranggi. Anggo di partingkian on raja nami, hupangidohon hami ma tolu bulung ma pasahat hamu. Songon i ma elek-elek pangidoan nami raja nami. Sidok boti ma hami. Mauliate ma amangboru. Sai anggiat ma tutu songon ulaon marsogot di las ni roha, di las ni rohamu, naung las ma tong roha nami. Di haroro nami marsogot songon rencanamuna tutu sian hami i ma bona tulang Manullang tolu bulung. Mauliate ma, horas ma jala gabe. Pasahat hami ma i amangboru. Mauliate. Gabe jala horas raja nami, mauliate ma di raja i. Mauliate ma di partubu nami na gabe raja, parhundul di partingkian on na pasahat songon hata manang pangidoan ni amangborunta Raja Nainggolan. Jadi on pe partingkian on sahat ma tu raja i Silitonga na gabe tulang rorobot. Mauliate. Jadi songon i nang di hamu amangboru nami raja i Raja Nainggolan. Mungkin nga dibaen hamu konsepmuna taringot tu ulos holong. Jadi marpanungkun ma hami. Molo disangkapi rohamuna, piga bulung ma sangkapi tulang rorobot? Mauliate ma raja nami, tulang na burju. Tolu bulung ma raja nami pasahat hamu, songon i ma pangidoan nami. Gabe jala horas. Mauliate tulang. Molo hami ma tolu bulung, alai molo tung pe adong di pangido rohamu na laho tamba ni ulos holong. Jadi do hami na patatu. Mauliate. Jumpang pe tingkina dapot di Gabe. Raja nami. Mauliate ma di raja i Raja Silitonga. Di partingkian on pe sahat ma tu hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Purba. Jadi mauliate ma tutu di hita saluhutna, tarlumobi ma di hita. Molo sian hami Raja Purba, nunga las roha ni amangboru nami na manjalo ulos holong sian hami. Songon i nang hami, las roha nami pasahathon tu hamu. Jadi pos ma rohamuna amangboru, di angka ulos holong na sipasahaton nami. Dua ma sian hami, amangboru ma na pasahathon, boti ma. Amangboru ma na mangaturhon. Gabe jala horas raja nami. Mauliate ma di raja i Raja Purba. Partingkian on pe sahat ma di raja i hulahula na manjae Raja Manurung. Jadi mauliate ma di hamu Raja Sihotang. Di hamu Raja Nainggolan. Gabe raja nami. Alana binoto do sude pinompar ni lae on. Dua anak sada boru. Marhite pahompu. Molo hami rade do hami pasahathon sude tu pinompar ni laengkon. Asa i dalan nami mangido tangiang. Tamba ni pahompu. Alana marhite pahompu do boi pangidoanmuna ulaon sarimatua. Alai songon dia pe sangkapmuna raja nami, di hamu Raja Nainggolan. Hupasahat hami ma tu hamu. Molo hami rade do sude pasahathon tu pinompar ni laengkon. Mauliate raja nami. Pasahat hamu ma tolu bulung raja nami. Jadi, songon i ma elek-elek nami. Tolu bulung. Tolu bulung ma raja nami. Jadi sada ma di anggi do iboto ni helangkon, sada ulos ma i nasida ate. Gabe jalo raja nami. Mauliate ma, songon i ma sian hami Manurung. Mauliate raja nami. Mauliate ma di raja i Raja Manurung. Jadi songon i ma amangboru Raja Nainggolan di pangidoanmuna. Songon ulos parpudi sambot ni bere nami Ompu Elpano, songon i dohot ulos tunjung tu boru nami Ompu Elpano boru. Dohot parhitean ni angka tangiang sian hami saluhut horong ni hulahula dohot tulangmuna Rongga Tobu Singkop. Saonari pe amangboru tauduti ma sangkapmuna di ulaonta marsogot. Sidung boti ma amangboru nami. Mauliate ma raja nami. Tarsongon diboan ni damang nami on marsogot, na marmiak-miak ma raja nami. Jala Laos jaloon nami ma husangkapi roha nami raja nami di haroromuna marsogot. Jaloon nami ma tulang nami Raja Sihotang jam 9 pagi. Boha raja nami? Molo partingkian nian annon pe ra tauduti amangboru, angka sangkap-sangkapmuna marsogot ma jo nian tauduti nian. Gabe jala horas raja nami. Jadi songon i ma raja nami. Nangkin nga hudokkon hami songon tuan ni amang na holong-holong i nami on, na marmiak-miak ma marsogot raja nami. Laos pasahaton nami ma jambar tu raja ni hulahula, songon i nang tulang nami, jambar mangihut ma raja nami. Songon i ma boa-boa nami. Laos pataruonta ma marsogot damang on tu ingananna parsatongkinan i di Kerkop Leuwigaja. Mauliate ma di amangboru nami raja i Raja Nainggolan. Alai manangkasi hami di amangboru nami. Asing dolok, asing dohot na inna. Asing luat dohot marga, asing do nang rorobotna. Molo boi sian pangidoan nami di amangboru nami Raja Nainggolan, tangkas ma baritahon hamu. Dia do sipasahatonmuna tu hami tulangmuna, dia do sipasahatonmuna tu hulahulamuna. Sidung boti amangboru nami. Jadi santabi di amangboru nami, unang pola loja marpingkir i. Na mansadi hamu ma baritahon hamu, dia ma sipasahatonmuna songon na nidokmuna i jambar mangihut tu hami tulangmuna Sihotang, dia ma jambar mangihut tu hulahulamuna raja i Raja Simanjuntak. Songon i ma maksudna amangboru. Jadi songon i ma raja ni tulang. pasahaton nami tu raja ni tulang nami, Raja Sihotang. Songon i ma na masa di huta nami, raja nami, pasahaton nami ma osang tu hamu. Molo tu hami tulangmuna, osang manang tarean ate amangboru. Molo tu hulahula, hupasuhut, tarsongon i do amangboru. Jadi songon i ma raja ni tulang, dohot di saluhutna raja ni hulahula nami. Songon i ma joro pangalahona raja nami, pasahaton nami marsogot tu hamu saluhutna raja ni tulang, songon i nang hulahula nami. Somba-somba ma pasahaton nami raja nami, sidok boti ma hami. Jadi santabi ma di amangboru nami. Ganjang ari naung salpu, ganjang do ari na naeng ro. Tar i ma ampunan ni natua-tua na tinangi di iba sundut na umposo. Molo tung marjolo humpuli pe pangkataion on amangboru, songon i ma ro partingkian. Ala tangkas do boru Simanjuntak on, molo di joloan nami boru Sihotang do. Ndang be tong hami boru Simanjuntak on. Las i do parbadan nami di tingki ulaon unjuk ni bere nami Ompu Elvano Doli. Ala ganjang do ari marsogot. Unang nian molo tangkas do tu hami osang ma di partingkian on di parborhat ni bere nami Ompu Elvano. Jumpang tingkina sai sar matua ganjang ma umur ni iboto nami, boru nami Ompu Elvano boru. Ingkon marsingkop soring ma nian paradaton i panjaloan di hami na sahundulan dohot anggi doli nami, anggi parhundul nami Raja Simanjuntak. Tar i do na hutangkasi amangboru, sidok boti ma mardongan mauliate. Santabi di loloan na torop, terutama di hamu raja ni amangboru nami Raja Nainggolan. Pas do i songon na nidok ni hata ni tulang Sihotang nangkin. Molo di jolo ni marga Sihotang, boru Simanjuntak i, boru Hotang i. Nga sisada boru hami di parsohot ni hela nami dohot boru nami. Jadi pangidoan ni tulang Sihotang nangkin, ba tong ma di na laho borhat pe hela nami, ba tong do hami sisada panjaloan. Alai ba sai tar boi ma, boha ma molo hupasuhut i na marlailai ma tu tulang Sihotang, tu Simanjuntak na so marlailai di boga. Molo tung dos rohanta. Pasahat hami ma tu hamu anggi doli nami. Santabi ma di hamuna raja nami. Molo di hami Nainggolan memang sai adong ma na hurang lobi di pangajarianmuna, di panuturionmuna, i do na tangkas. Jadi hupasuhut ma tu hamu raja nami, tulang nami Raja Sihotang. Gabe jala horas amangboru. Jadi songon i ma raja nami. Buka boru sangkap ma amangboru, tauduti ma amangboru, sangkap-sangkapmuna marsogot. Marsipaingotan hita raja nami, di anu dope, na naeng si tadi. Santabi di hamu raja ni amangboru nami. Nangkin nga ipangido hami, jala i do na tutu nga ipangido hamu, na gabe tujungan nami, boru nami. Boha amangboru, ai tong do hami songon na tujung na hupahophop hami tu simanjujung ni boru, hela boru nami. Tong do bungkaon nami, panaekonmuna dope hami tu jabu amangboru. Jadi mauliate ma tutu raja nami. raja ni hulahula nami. Toho do i raja nami. Anggo sasintongna nian, ingkon sangap do hamu martonga ni jabu patangkobong nami. Alai mangido ma hita di situasi di parserahan on raja nami. Molo tung pe marsogot laos di inganan on, kampungmu tu ujung ni dainang nami, andorang so tataruhon damang on tu inganan parsatongkinan i. Ba, las ma roha nami raja nami, laos dison ma kampungmu tu ujung ni dainang nami. Mauliate ma tulang boru. Mauliate ma amangboru, anggo teknisna marsogot holan naeng tu ambulan, ba disi ma tapamasa di angka na maungkap tu ujung ate. Na uli. Jadi, mauliate ma, ima di sangguling anggi parhundul nami Raja Simanjuntak. Tarsongon ungkap tu ujung, i na panimpuli ni ulaon. Alai tu hami tulang Sihotang. Tangkas do olo di partingkian on, amangboru, pangidoan nami, sipangidoan nami. Tangiang nami nian, Amanta na martua Debata, ingkon saur matua do bere nami Ompu Elmano Doli on. Alai songon i ma huroha, ganjang do sangkap ni hita jolma, alai sangkap ni Amanta Debata do na saut. Ingkon sari matua ma huroha parrohaonta bere nami on. Amangboru, aek sugari saur matua bere nami on. Ingkon tangkas do bilangbilanganmu tu hami songon pinungka ni bere nami on. Ingkon tangkas do huboto hami pinungka ni bere nami on. Dua ma on na manjalo hepeng ni negara i. Molo tung hudokkon hami pe songon pardaon siholan, amangboru, pangidoan nami sian bere nami. Manangkasi ma hami amangboru, di antaran na bidang loguan na godang on. Patangkahonmu dope hami di bot ni ari tu bagasmuna, sai boti ma hami mardongan mauliate. Mauliate ma tulang na burju, tulang na uli. Sitoho do sebenarna di tangkasan i raja nami. Alai mangido ma hita di situasi di partingkian on raja nami. Marsuat-suat ilu dope hami dipaninggalhon ni damang na hinaholongan ni roha nami. Buathon hamu ma hami tongtong di tangiangmu raja nami tulang na burju. Tarlumobi ma di dainang nami on, siganjang umur ma on, sisaur matua, na laho gabe paihut-ihuthon hami tu joloan ni ari on. Pos ma roha ni raja i, jumpang pe di tingkina raja nami, pasahaton nami saluhutna di angka pangidoan ni raja i. Songon i ma i pangidoan nami raja nami. Anggo di ombas on do raja nami, molo tung songon dia pe na boi tarpasahat hami songon somba nami tu raja i, las ma rohamu tulang na burju. Songon i ma elek-elek pangidoan nami. Di tiur ni ari do i amangboru, pasahatonmuna manang patangkahonmu do hami, apalagi na tangkas hami. Di tiur ni ari ma raja nami, baru do sadari ma berarti. Baru sadari ma hita raja nami. Jadi songon i ma di hita tulang Sihotang ate. Tagabe horas ma pangidoan ni amangborunta raja i, Raja Nainggolan. Gabe ma jala horas, hutolopi hami ma pangidoan ni amangboru nami Raja Nainggolan mardongan mauliate. Mauliate tulang. Tauduti ma amangboru. Di panjaloan nami ma ra ate tulang. Na uli amangboru. Husangkapi hami jam 9 ma nian ro hami manogu-nogu di haroro ni tulang nami Raja Sihotang. Singkopan do Raja Sihotang, tomu-tomuon nami ma muse selanjutna tu hula-hula nami Raja Simanjuntak. Songon i ma nian disangkapi roha nami raja nami. Andorang so gabe horas, so gabe horas hami amangboru, pasada tahi ma tu hami, torang ni hula-hula dohot tulangmuna saluhutna ate amangboru. Gabe horas. Jadi on pe di hita uduran ni tulang songon i dohot hula-hula. Tulang Raja i Sihotang, hula-hula Raja i Raja Simanjuntak, bona tulang Raja i Raja Manullang, tulang rorobot Raja i Raja Silitonga, hula-hula na marhahamaranggi Raja i Raja Purba, hula-hula anak manjae Raja i Raja Manurung. Amang raja, inang soripada. songon naung disangkapi amangborunta raja i Raja Nainggolan, songon partuat ni berenta Ompu Elfa Nadoli, maralaman marsogot laho paborhathon tu inganan parsatongkin i. Jaloonna ma di haroronta mulai pukul 9. Satolop ma hita amang raja i na soripada. Gabe jala horas, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami raja i Raja Nainggolan. Uli ma roha nami jala gogo horas hami ma i. Rade ma hami ro di alamanmuna marsogot pukul 9 pagi. Mauliate ma. Jadi nunga tung apala singkopna di saluhutna raja nami, andorang so tapamasuk damang on tu ingananna, tu jabu-jabu na so pinaulina i. Jumolo ma jolo dijalo boru nami songon aha na tahatai di bodari on. Sahat ma tu hamu partingkian. Na uli amangboru, langkong ma. Baik. Mauliate ma di hamuna raja ni hula-hula nami. Songon i ma saluhutna hamuna tulang nami, na songon tulang ni dohot hula-hula ni hula-hula nami. Papataron nami ma tutu songon parbue ni parrapotonta manang panggorajanta di apala tingki on. Na parjolo, ditolopi tulang dohot hula-hula ma ulaon marsogot, ulaon sarimatua. Na mangihut, tulang Raja Sihotang pasahat saput tamba ma onom bulung ulos holong, gabe pitu bulung ma saluhutna. Hula-hula Raja Simanjuntak pasahat tujung tamba ma opat ulos holong, gabe lima bulung ma saluhutna. Ia bona tulang Raja Simanullang, tolu bulung ma ulos holong, jala diaturhon Raja Nainggolan ma annon hasahatanni. Tulang rorobot Raja Silitonga, tolu bulung ma ulos holong. Hula-hula na marhahamaranggi Raja Purba, dua bulung ma ulos holong, dua bulung. Hula-hula anak manjae Raja Manurung, tolu bulung ma pasahaton nasida ulos holong. Ia boan ni damang na umparjolo on na marmiak-miak. Jambar juhut, hupasuhut ma tu tulang Raja Sihotang. Mangihut ma tu hula-hula Raja Simanjuntak, somba. Somba, somba. Baru tu bona tulang Raja Manullang tong ma somba. Tu tulang rorobot Raja Silitonga hot ma somba. Tu hula-hula na marhahamaranggi Raja Purba tong ma hot somba. Tu hula-hula anak manjae Raja Manurung hot ma tong somba. Buka tujung, molo dung masuk tu ambulan jeda ma satongkin, laos dibuka ma tujung ni dainang na mangkabaluhon damang on, dibuka tulang nami, hula-hula ni hula-hula nami Raja Simanjuntak. Na mangihut, marulaon sadari ma dohot tulang Raja Sihotang. Ia partingkian manjalo haroro ni tulang ma parjolo Raja Sihotang. Tabulai ma pukul 9 di manogot ni ari, pukul 9 WIB. Songon i ma na boi hupatorang hami songon parbue ni manang pangkataionta di botari on manang di partonggorajaon. Mauliate ma. Jadi songon i ma raja nami. Marsitangkasan hita raja nami, hira-hira adong dope na hurang, tulang na burju. Antong singkop didok roha ni amangboru, sian hami pe raja ni hula-hulamuna dohot tulangmuna saluhutna mandokkon nga singkop baenna. Jadi molo tung adong dope sangkap-sangkapmuna na siulahononta, tauruti ma amangboru. Mauliate raja nami, didok roha nami nian, rap ma hita nian manyaksihon damang on mompo tu jabu-jabu na so pinauli i raja nami. Laos disi ma nian hamu saluhutna raja ni tulang songon i nang hulahula nami. Laos disi ma nian annon muse huap hami di saluhutna hamu angka hulahula dohot tulang nami. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Laos disi ma hita marhata sigabegabe, tarsongon i amangboru. Marhata sigabegabe. Gabe jala horas. Ulahon hamu amangboru asa ro hami uduran ni hulahula dohot tulangmuna saluhutna. Jadi di hita na marhahamaranggi pomparan ni Toga Nainggolan, marnatampak ma hita saluhutna hujur. Lumobi di hamu boru nami. Ibu Wan, Ibu Wan. Ibu Wan, coba nih, Ibu Wan. Terus, terus, terus. Kepala sesuaikan. Jadi songon i ma di hita di amanta raja, inanta soripada, saluhutna ma hita uduran ni tulang dohot hulahula. Boru, bere. Komando. Tarik, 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 tarik. Tarik, tarik. Tarik ininya, geser. Tarik. Keluarkan, keluarkan. Tarik, tarik. Angkat, angkat. Dorong. Geser ma orang buru, geser. Dipindahkan, dipindahkan. Awas, kabel, kabel. Kabel, kabel. Kabel, amangboru. Iya. Apa pindah mau? Usi ma, Bang, usi. Bodi buka. Goyang. Pati kosong, pati kosong, coba naik. Dudukannya, dudukan, dudukan di peti. Langsung pas ke peti, Pak. Bagian pak. Angkat tamu coba, pas tamu coba, pas tamu. Kau, na lobi di sana, lobi di sana, sok kurang. Lobi di sana. Iya. Memang kalau gelek sudah, Mas. Hah? Iya, alai lobi sama dia, sama. Enggak. Anu, enggak, be. Rokok. Bohi nai nga lurus, ketemu. Oke, naik. Ya. Udah. Udah, udah. Songon i ma di hamu hulahula nami dohot tulang nami. Ida hamu ma tulang. Beremuna on, borumuna on. Molo dung denggan, pasahat hami partingkian tu hamu, boti ma. Yang kita inganan tu tulangta, hulahulanta. Jadi songon i ma di hita boru ni hulahula dohot tulang. Tulang Raja Sihotang, hulahula Raja Simanjuntak, bona tulang raja i Raja Manullang, rorobot raja i Raja Silitonga, hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Purba, hulahula na manjae Raja Manurung, amang raja i nang soripada, amang ni ulaon. Bukaonta ma marhata sigabegabe. Rap ma hita dison jongjong mangadophon pamoruonta raja i Raja Nainggolan. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Boru ni hulahula dohot tulang. Amang raja. Nang soripada, boi bukaonta ulaonta. Gabe ma jala horas. Jadi tarsongon ulaonta di partingkian on, acaranta parjolo on, jumolo ma hita marende. Baru diuduti ma muse dohot tangiang. Dung simpul tangiang pabuhai, tauduti ma muse pasahat hata sigabegabe, hata na uli tu saluhutna amangborunta Raja Nainggolan, tarlumobi ma tu pomparan ni berenta Ompu Elfano Doli. Dung simpul na pasahat hata sigabegabe, tauduti ma muse marende, baru pe tasimpuli dohot tangiang. Tarsongon i ma nian amang raja nang soripada. Dos ma tahinta. Gabe ma jala horas. Pangido hami tu anggi parhundul nami. Santabi ate, amangboru, tung boru pe, anggi parhundul. Amangboru nami Raja Simanjuntak ma baen endenta. Sama amangboru. Mauliate ma di hamuna tulang nami, Raja Sihotang. Parmusik. Nomor 153. 353. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Ai tosangku nama i laho mandapothon surgo i. Tapasada rohanta, martangiang hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, gok pujipujian hamauliateon husombahon nasa rohanami tu adopanMu na sun badia i ale Tuhan. Tangkas diboto Ho ale Tuhan di apala tingki on, di na marsangkilu hami saluhutna, di na naung jumolo nialapMu berenami tu lambungMu. Alani i ale Tuhan, mangido hami tu adopanMu na sun badia i, asa lehon angka pangapulion na sumurung tu borunami, tarlumobi di angka pahompunami, suang songon i keluarga besar Lumban Raja. Alani i ale Tuhan, Ho do haporusannami. Nang di angka ulaon na naeng ro ale Tuhan, Ho ma tongtong na mandongani hami. Jala di apala tingki on pe ale Tuhan, marnatampak hami di na laho pasahathon hata apulapul. Alani i ale Tuhan, dongani ma hami ale Tuhan, Anggiat angka na pinasahat nami marhite hata hatolhapon, tumibu tarapul roha ni saluhut keluarga. Pardosa na godang do hami di Tuhan na badia do anggo Ho. Jumolo sesa dosa pangalaosion nami, asa talup hami hababaon ni pasupasum. Marhitehite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi, sahat ma partingkian hita, horong ni hulahula dohot tulang, pasahat hata tungkoltungkol manang hata sigabegabe. Jumolo ma pasahat hami partingkian di hamu raja i Raja Manurung, hulahula na manjae. Di tiur ni ari ma, gabe ma jala horas. Sahat ma partingkian tu hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Purba. Di tiur ni ari ma amang, gabe jala horas. Sahat ma tu raja i Raja Silitonga, na gabe tulang rorobot. Di tiur ni ari, na uli. Sahat ma tu raja i Raja Manullang, bona tulang ni berenta. Tong ma di tiur ni ari, na uli. Jadi on pe sahat ma tu hamu anggi parhundul nami, amangboru nami, raja i Raja Simanjuntak. Luluan na sari matua. Parjolo hita tutu mandok mauliate tu Debata. Ala asi dohot holong ni rohana do, jala holong na sian Ibana i do nian di bagasan tingki on. Di na mompo hela nami, Ompu Alvaro Nainggolan, di jabujabuna na so pinungka ni tanganna i. Parjolo ma huhatahon tu hamu Toga Nainggolan. Dung ro na masa on di keluarga ni boru nami, hela nami, tarsonggot do hami songon hulahulana mambege barita i. Dung sahat hami dison, hubereng hami ma tutu hamu Toga Nainggolan, torop do hape. Sada do rohamuna mangulahon. Sada do rohamu laho mangandukkon andungmuna tu tulangmuna dohot hulahulamuna. Hami pe tutu hulahula sian Simanjuntak, holan mandok mauliate do tu hamu dongan tubu ni hela nami on. Anggiat ma tu joloan ni ari on dilehon lam hita, dilehon Tuhan di hamu sada ni roha mangulahon angka na marragam i dope di angka ulaonta, di ulaonmuna tu angka ari na naeng ro. Jadi songon i ma hata tu hamu dongan tubu ni hela nami on. Tu borungku, boru hasian, molo di Simanjuntak Sitolu Sada i na hela nami Ompu Alvaro doli on, sude do mandokkon. Santabi, jambar hu dongan sahuta, jambar hu dongan sahuta. Sude do mandokkon na. Ndang na holan ho ito, borungku na burju, na kehilangan. Saya sendiri, pribadiku sendiri, jambar hu dongan sahuta, sangat-sangat kehilangan. Alai i do holan na terbaik. Laos songon dia pe gogonta tangis, songon dia pe gogo ni soaranta, on do na terbaik. Bahkan molo hita na marhaporseaon tu Debata, ingkon hamatean i do asa pajumpang dohot Tuhan. Manapot be di tingki na di bagasan tingki on, na dioloi angka raja na torop na mangkaholongi ho borungku dohot pinomparmu, na gabe sari matua ma. Jambar raja i Raja Manurung. Hulahula anak manjae, raja i Manurung. Jambar. Marpos ni roha do hami songon hulahulamu. Ibotong, sasada on do ibotong. Ingkon saur matua ma ho. Haduan. Penggeng ma ibotongku, borungku da, paihutihut pinomparmu. Ganjang do ari. Ho do ama, ho ma ina. Tuhan tidak mungkin melepaskan ina-ina na magabe. Tu ina-ina na magabe do balga pasupasu asal olo ma imana mangido. Pajonok diri borungku da, begitu juga amana. Kalau memang dari segi kehidupan, inilah yang terbaik dari kita. Mungkin kalian berusaha membawa ke mana pun Bapak ini, yang penting sehat, tapi nyatanya tidak. Ini yang terbaik dibikin Tuhan. Tingkatkan kesatuan dan persatuan, kakak beradik dan na mariboto sepeninggalan Bapak ya. Itu pesan tulang terakhir. Besok kami masih datang ke sini bikin acara. Godang dope sidohonon nami marsogot tu hamu. Alai tingki on di na mompo hela nami, Ompu Alvaro Doli on, Tuhan ma na mangkatahon. Jadi songon i ma hata sian hami Simanjuntak, pinasahat ma muse tu tulang Raja Silitonga. Mauliate ma. Nunga be singkop sian hamu amangboru, gabe jala horas, nunga sahat hamu tu hami. Haha ni parhundulmuna Raja Sihotang. Jadi on pe sahat ma di hita, hita pardapunta Raja Sigodang Uli Sihotang, boru, bere, ibebere. Andorang so sahat tu hami na marhahamaranggi, hupasahat hami ma tu hamu boru, bere, ibebere nami jumolo pasahathon hata panungkunan tu paribanmuna. Partingkian sahat ma di hamuna. Boru, bere, ibebere nami, martusi tahi ma hamu. Songon i ma marsogot nama. Gabe jala horas. Jadi on pe sahat ma di hita na marhahamaranggi. Pasahat hami ma parjolo tu hamu paniaran nami, boru ni raja i. Baen hamu, Inang. Tuan na marhabot ni roha. So hita baru-baru pake ni Mauliate ulang di hamu hita saluhutna na mangalenduhi. Tingki on do hita martonggo raja, patupahon adat partuaon ni amang baoa nami on. Sai anggiat ma tutu mamasumasu Tuhan Debata tu angka pinomparna. Edangkon on asa margogo, edangkon on asa margogo sude angka berengkon, asa boi nasida tingkah mangido pangurupion tu Tuhan i. Asi roha ni Tuhan, pasupasu ma saluhutna nasida. Tarsongon i sude hita na dison. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate. Mauliate ma di hamu boru ni raja i, paniaran nami. Inang, sahata ma hamu di angka ina nami. Gabe ma jala horas. Jadi on pe sahat ma di hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompunta Raja Sigodang Uli Sihotang. Tangkas do huida hami, hamu anggi nami, raja i Raja Sipardabuan, raja i Raja Simarsuit, Raja Tunggal, songon i dohot surga ni musu. Mardos ni tahi ma hita, Amang, partingkian on sahat ma tu hamu. Jadi, santabi. Mauliate, Tulang. Jadi, berserahkan anak baik. Ina ma hita. Gabe ma jala horas. Jadi, songon i ma dohot di hamu, amangboru nami, raja i Raja Nainggolan. Gabe jala horas. Ina ma hita, gabe, gabe hita di partingkian on. Ina ma jou, na manggoning ari. Bere nami, Ompu Elvano Doli, na marsitok sian horong ni hulahula dohot tulang maraja saluhutna. Partingkian, molo tung adong sidohononmuna tu hami, hulahula dohot tulangmuna, partingkian sahat ma di hamu, amangboru. Mauliate ma di hamuna saluhutna, raja ni hulahula nami, suang songon i tulang nami Raja Sihotang. saluhutna hata angka gabe-gabe, hata pasu-pasu naung pinasahatmuna, sai unang mamuba, sai unang mose. Songon hata ni situa-tua ma dohonon nami, harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Angka hata gabe hata pasu-pasu naeng pasahatmuna, ampuon nami ma martonga ni jabu. Songon i ma hupasahat hami, mardongan mauliate di hamu tulang nami, songon i hula-hula nami Raja i Simanjuntak. Mauliate di amangboru nami Raja Nainggolan Lumban Raja. Jadi oke, asa tauduti ma acaranta, marende ma hita, baen amangboru nami. Nomor musik 541. 541. Dung mulak Jesus i di hasangaponna i, pangantin tu hasangaponna i. Ma na dipudingki, Jesus ma haposangki di harorona i. Sotung na tading ahu di harorona i, sotung ditiop rohangkon na olo sega i. Hutundalhon ma na dipudingki, Jesus haposangki di harorona i. Rap ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Tahe, amen. Amang parmusik nami, asa sahat salam-salam nami tu bona hasuhuton, amangboru nami Raja Nainggolan, baen ma jo musik i. Baen musik i. Yerusalem, kota mulia. ma di hita pinompar ni ompunta Raja Sigodang Ulu Sihotang. Tarlumobi ma di hamu boru, bere, ibebere nami. Tarsongon pangidoan ni paribanmuna, amangboru nami Raja i Raja Nainggolan Lumban Raja. Rap udur ma hita marsogot di jalan di pantalan nasida pukul 9 teng. Di hita saluhutna pinompar ni ompunta Raja Sigodang Ulu Sihotang, boru, bere, ibebere. Asa rap pertama hita marsogot pukul 9. Di alaman ni amangborunta Raja Nainggolan Lumban Raja. Songon i ma dongan manaek. Mauliate ma, jadi songon i ma nang di hita, pinompar ni ompunta Toga Nainggolan. Ala jam 9 pagi ma jaloonta hulahulanta tulangta dison, asa rade ma hita dison, sogot manjalo nasida. Songon i ma tarlumobi di hasuhuton bolon. Jadi jam 9 tepat, dison ma hita laho manjalo haroro ni tulangta. Songon i ma udutna muse tu hulahulanta nang tu angka tulangta. Songon i ma boaboa tu hita, boti ma. Sahali nai sian wilayah Cimahi, Boha Bandung Raya. Parsadaan ni Simanjuntak, Sitolu Soeda Ina, Bandung Raya, khusus.